Культура тыын салаабытыгар бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Майатааҕы Марина Константиновна Попова аатынан оҕо музыкальнай искусствотын оскуолатын преподавателэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Айыына дьахталлар вокальнай ансамблларын салайааччыта Светлана Константиновна Дьячковская. Биһиги оттон кэпсэтиэхпит иннинэ бастакы боппуруоспутун сиэр быһыытынан бу Айыына ансамбл кылгастык историятыттан кини хайдах, хаһан уонна туох сыаллаах тэриллибитэй диэн ыйыталаһыахпын баҕарабын. Айына ансамбл ити культура уонна спорт эстафетатын хаҕаламмыта. Ити 1956 сыллаахха тэриллибит билигин Василий Константинович Степанов аатынан. Ам бастакы салайааччыбыт Зоя Егоровна Степанова Саха Республикатын культуратын туйгуна, кини музыкальнай школаҕа ол хаҕана баян кылааһын преподавателя этэ. Онно сылдьан кини били балыыһаларга наар баянынан доҕуһуоллаан көмөлөһө сылдьан аан бастаан кини дуэттарынан, квартеттарынан хаалаан ол ити ансамблы 1991 сыллаахха уже дьиҥнээх ансамбль курдук тэриллэн үлэлии сылдьар. Зоя Егоровна улахан 18 сыл устата ити ансамблы илдьэ сылдьыбыта. Онтон кини пенсияҕа тахсан сынньалаҥҥа барбытын кэннэ 2008 сылтан онтон мин ыламмын үлэлэтэ сылдьабын. Ити ансамбль буоллаҕына саамай улахан ситиһиитэ диэн Зоя Егоровна үлэлиир саҕана 1995 сыллаахха Покровскайга буолбут конкурска «Золотой шлягер» диэҥҥэ бастакы лауреат аатын сүкпүттэрэ. Онтон ыла бу ансамбль бэйэтин үлэтин аҕалаан концертарга, конкурстарга кыттан барбыта. 91 сыллаахха тэриллибит диэтин дии. Холобура, чэ, бу 91 сылтан бу күн бүгүн 2021 сылга диэри састаап бөҕөтө иһин уларыйдаҕа хамсаатаҕа дии. Бу састаап билигин хаһыс көлүөнэтин уже үлэлии хамсыы ыллыы туойа сылдьаллары уонна сүрүн састаап диэн баар да. 1991 сыллаахтан тэриллибититтэн ыла ыллыы сылдьар кыргыттар билигин даҕаны ыллыыллар. Оны основной составка бааллар. Олортон хаамай отон билигин Новгородова Надежда Петровна диэн кини билигин даҕаны ыллыы сылдьар. Аҕам сэттэ сыллаахха Абый улууһуттан манна кэргэним дойдутугар үлэлии кэлбитим. Мэҥэҕэ инник эстибэтиэм буоларын билбэт буоллаам диэп. Үлэлии олоробун, онтон ол арай этэллэр буоллаа зубнойга үчүгэй баайтык ыллыыр кыыс кэлбит үһү срочно булан аалын диэн чэ короче задание биэрбиттэр Изабелла Спартаковнаҕа сөп. Ону мин ол Изабелланы билбэт буоллаам дии. Ону үлэлии олордохпуна киирэн кэлэн дьэ оннук билиһиннэрдэ миэхэ оннук эстафета концерт туруорабыт хайыыбыт ону эн ыллыыр үһүгүн бүгүн киэһэ күнүс түөрт чааска холобура урукку ирингиэн дьиэтигэр былыргы дьиэ онно дьэ ыҥырар буоллааччы онно тиийэбин арай оһоҕотоҕун тиийэбин хайда эрэ долгуйабын ыксыыбын хайда эрэ ол быһыр эмиэ да кыбыстабын буоллаа дьэ солаан тиийбитим арай ол бастакы салайааччыбыт Зоя Егоровна дьэ баяннаах олорор эбит Нина Николаевна баар этэ Майдаан народный хор салайааччыта кини баар этэ. Ону киллэрэн дьэ ол Изабелла миин билиһиннэрэр буоллаа дии маннык. Онтон ол Нина Николаевна хайам ээ эн Сергеевна күһэй эбиккин быттай диэн холор мин маамын билэр буоллаа дьэ хармейстердер икки. Уонна дьэ хайам баран эйин үһүс куоласка туруор. Э мында кырдык ыллаппыта. Ол Николаевна ылатан баран дьэ основной үһүс куоласка неревиппин диэн ол Изабелланы кытта мин уонна Афонская Мария Ивановна диэн үһүс куолас буолбуппут. Ол оннутун бастаан бастаан холобура мэҥэйэ кэлэн баран холобура ол кыттым ол эстафета тааланнаа дии. Онтон дьэ устунан основной хастаапка киириммит күн бүгүнүгэр дылы хас сыл эбити буоллар отучча тахыл ыллыы иһиччэбин буоллаа дии. Састааппыт уларыйан билигин эдэримситэн иһэбит. Билигин састааппытыгар ити основной ыллыыр кыргыттартан өссө эдэр кыргыттар кэлэн ыллыы сылдьаллар. Уже хайы-үйэ этэргэ диэри үһүс көлүөнэ бу ансамблга кэлэн ыллаан дьарыктана сылдьаллар. Тан биһиги мая олохтоохторо эрэ буолбакка, улус олохтоохторо бары кинилэр ситиһиилэрин билэбит, көрөбүт, истэбит, уонна сүрдээҕин киэн туттабыт. Чэ, холобура маннык бу барта балыыһа эйгэтин, эмчиттэр идэлэрин тэн идэлээх дьонноруттан талыллыбыт ансамбл буоллаҕына, манна холобура баҕалаах атын эйгэлээх, атын идэлээх киһи кэлэн ылдын сөп да. Оттон бу кэнники ырыыга холобура ити Туох проектор бааллар дии сельский доктор диэн онно үксүн медиктэрбит уларыйан иһэллэр, үстүү сыл үлэлии-үлэлиилэр бараллар. Оттон миэхэ хаҥа кыргыттар кэлэн ыллаан бардылар. Кинилэр бала быраастар, оттон бары медиктэр. Уонна балаҕана бу кэнники оттон постоянно олохсуйар, бу Майаҕа олохсуйбут кыргыттар эмиэ ыллыы сылдьаллар. Уонна балаҕана эдэрдэртэн, онтон үксүн ким баҕалааҕы ылыахпытын сөп. Но мин били медиктэр буолалларын быһыытынан үксүн медиктэртэн ылаатыыбын. Онтон билигин саҥа составка буоллаҕына мин икки көмөлөһөөччүлээхпин. Биир детсад музыкана Наталья Васильевна диэн уонна биир Светлана Аркадьевна музыка учуутала. Оны кинилэри була көмөлөһүннэрэбин, потому что киһи бу манна үйэтин тухары үлэлии кэлбэт буоллаҕа диэһин саас ылан иһэр, но эдэрдэр салҕаан барыахтара диэн эрэнэбин. Аан бастаан бу ансаамбылы кытта билсиим диэн били үгэскэ кубулуйбут, үтүө үгэскэ кубулуйбут культура уонна спорт эстафетатын концерин бириэмэтэ этэ. Онно буолана көрөөччү быһыытынан кэлэммин көрө олоробун була сыанаҕа. Арай уот баран хаалла, онно буолана кыргыттар тахан кэллилэр. Уон кыыс уонна буолла чүмэчилээхтэр. Тишина, зал лох чумпу, музыкабыт суох була, вот суох. Онтон арай наһаа умай-умай мин чүмэчим диэн Степан Васильев ырыатын ыллаатылар. Онно истэн бараммын, тый наһаа да үчүгэй. Бу били үс түөт куоласка арахсан ыллыылара гармониятын наһаа үчүгэй киһитэ били музыка имэһэйдээбэт акапельно чебата толорон кээстилэр. Ону сөҕөбүн ээ. Ой, бу балаһа үлэһиттэригэр үчүгэйкээн дааны бу хайда маннык куоласка арахсаннар, бу ансамбль тэринэннэр, маннык эмиэ баар эбит дуу диэммин. Ону таһынан өссө Руна папабытын драм кружокка ыҥыраннар, ол же кэлбит сылбытыгар туох күрэх кыттыбыта пьесаҕа. Онно эмиэ көрөммүн сөхпүтүм аҕай, били оло дьиҥнээх артыыстар курдук тутта хаптаналар. Маннык дьоҥҥо тиэрдэр гына оонньууларын көрөммүн вообще бу балаһа диэн бу тэрилтэ үлэтинэн эрэ буолбакка, бу үрдээх үчүгэй бу дьонун түмэн, талааннаах да дьоннор биһини кытта үлэлииллэр эбит диэммин оннук бастакы впечатлением хаалан хаалбыта. Уонна ол кыһыныгар ровно били Саҥа дьыллаа били выступлениелар инкэнтэн ыллаабыт эбиппин. Ону истэннэр кыргыттар бу Лена Васильева били олох кэнники саамай чугас дьүөгэм буолбут. Ол кыыһым арай ыҥыран ылан эн биһиэхэ ансамблга кэлэн ыллаһыаххын сөп дуо диэн. Онтон тыйыттан бэйэм кыра эрдэхпиттэн ыллыырбын олус сөбүлүүбүн. Ол иһин кэлэммин үөрүүнэн сөбүлэһэммин бу кастиҥҥа кэлбит. Кастиҥҥа диэн оттон били маннык куоластарын ыллатан көрөр этэ Зоя Егоровна оччолорго халайааччыта. Зоя Егоровна наһаа үчүгдүк били баяннаах оччолорго баян оло тутан олорон гаммалаан игиннээн наһаа үчүгдүк куоласпын хайаан иһиттэ уонна киирээн ыллас ыллаһаҕын диэн буолла. Ол онтон саҕалаан уже 99 сылтан саас били эстапетаҕа хаҕалаан бараммыт ыллаан киирэн барбыппыт. Уонна бастакы улахан конкурс буолана Аммаҕа буолбута. Ол сайын бэс ыйыгар республиканскай конкурс буолбута. Онно мен уже ситиһиилээх бастакы лауреат буоламмыт кыайыы өрөгөйүн билэн үөрэн-көтөн ол онтон да сүрбэттэн таххаһыл буоллаа дии ыллыы сылдьабыт. Аны да биһи саамай махтанабыт диэн ити бу дьиэ кэргэттэрбитигэр, аҕаларбытыгар, биһигини өйүүллэригэр, өйдүүллэригэр тоочтахына эбиэкэ кэлбиттэрэ маамалар репетиция. Онтон ол биһи хорга сылдьабыт итинтэн хас да кыыс Нина Николаевнаҕа уһуйуллуммут эмиэ бу элбэх тугу биллэхпит биһиэхэ бэйэбитигэр үрдээх элбэх уруок буолла. Ол онно киэһэ эмиэ репетициябыт алта чаастан саҕаланар. Киэһэ мамалар эмиэ суох. Ол курдук. Ол иһин биир бу дьоммор, дьиэ кэргэммэр эмиэ үрдээх махтанаһынныбын. Түгэнинэн туһанан биһи салайааччыбытыгар Светлана Константиновнаҕа бу тэҥҥэ ыллыы сылдьар бэйэбит дьүөгэлэрбитигэр, истиҥ табаарыстарбытыгар, айыналарбар, кыргыттарбар баҕарыам этэ тус олоххутугар дьолу-соргуну, Ыллыы-туойа сылдьын, күлэ-үөрэ сылдьын, куруук инники күөҥҥэ сылдьыаххайын уонна оттон өссө элбэх конкурстар буола турдуннар, ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Доруобай буоллун бука бары истээччилэр. Марын бастаан этэн аһарбытын, били бастакы улахан ситиһибиттин. Онтон саҕаланан бу айыналар биһиги ол этэргэ диэри биһэн алтыс төгүлүн ыытыллыбыт эстафетабыт чэрчитинэн эрэ кыттар буолбатахтар. Онно Майа кинилэр Майа сэлиэнньэтин эстафетаты куруутун кыттаннар лауреат үрдүк аатын сүгэллэр. Бытта Майа тэрилтэлэрин кыдаларыгар балыһа коллективыттан. Онтон буллаҕына холобура эһиги республика тас өттүтүгэр хас даҕаны куораттарга улахан таһымнаах фестивалларга кыттыныллыгытти ол туһунан кыратык эмиэ сырдатаҕын да Республика тас өттүгэр оттон биһиги аан бастаан 2011 сыллаахха ити всероссийскай конкурска бараммыт Иркутскай куоракка кыттыыны ылбыппыт. Ити итиннэ баран бараммыт биһиги бастакы лауреат аатын ылбыппыт, онно гран-при диэн суох этэ. Онон бастакы лауреат буолбуппут ити хаамай улахан биһи ситиһиибит этэ. Онтон сиэттэрэн биһиги ол сыл кыһыныгар декабрьга Москваҕа Единство России диэн конкурска баран кыттаммыт гран-при буолбуппут. Вот итинник киһи конкурстарга кытыннаҕына тон сайдан иһэр былаайа. Ол иһин 2018 сыллаахха ити первый международный конкурс «Зов земли» олонхо диэн буолбута. Ол онно кытаммыт эмиэ гран-при ылбыттара. Онно отон биһиги онтон республиканскай конкурстарга эмиэ кыттыыны ылабыт. Саамай долгуйбутум диэн Москваҕа буолуо үһү. Просто маннык киһи олох турукка киирэн. Онно сахалыы били фольклорнай туох бэлэмнээн дьиэппит нүөмэр. Маннык Атаак ол иннинэ холобура наар ыллыһыртахпыт дии. Просто ыллыы, акапельно ыллыыбыт, церковнай ыллыыбыт, туохтары атаак ол фольклорный диэн первый раз ол онно бэлэмнээн дьиэппит. Онно тиийэммин холобура мин саха диэн бэйэм омукпунан холобура хайда наһааманы киэн туттаан ааппын сөп. Наһаа үчүгэй турукка киирэн хаалаҕын. Олох хайда эрэ подтянутай буолаҕын диэбит курдук ол фольклор киирэн холобур толорорго Чуосайынан ынырыктык долгуйбутум анна холобур олох биримээннэ сап-салыбырас чэбир курдук. Но сыана таҕыстым да онтуйум олох долгуйбутум ааһан хаалар. Онно холобур үчүгэй выступайдан гран-при буолан кэлбиппит. Онон хаасан үчүгэй аныыбын холобура. Иркутскайга эмиэ оннук же хартыына этэ. Били Листвянка диэн дэриэбинэҕэ буолла дьону иһирдьэ конкурска ыллыыбыт уонна сразу оннук же тахсан таһырдьа туохтарга ыллыыгын для посетителей ыллыыгын сөп улахан маннык туох оҥорбуттар этэ подъем былыттаах баҕайы күн сөп тымныы баҕайы тыаллаах баҕайы ону тахсаммыт ол ол же туохпутунан сахалыы фольклорун кыттыбыппыт сөп ону иннибитигэр буоллаҕына туох хайа Ото муну мыраан курдук үрдүк баайа. Хараҥа баайа былытын дьоно киирэн ол дэйбиирбитинэн маннык хайаан иҥип. Ровно оннук дьэ хайан истэппит олох оройбутунан маннык күп-күөх халлаан аһыллан кэлбит. Ой, онно олох биир мин олох инниккейин холор дьигинэ олох итэҕэйбэппин буоллаа дии. Ол били биһигини оннукка үөрэттэхтэрэ дьиэ буоллаа дии. Инник мистика айын олох итэҕэйбэт бэйэм. Онно тураммын просто олох Наһаа соһуйбутум. Олох бу кырдьык туох эрэ баар эбит диэн. Хап-хара былыты хайаан олох маны төп-төрүк аһыллан кэлбитэ күп-күөх халлаан уонна дьэ күн сардаҥалара тыганнар буоллаа дии. Наһаа соһуйбуппут үһү. Олох бэйэбит олох ынырыктык долгуйаммыт онно выступайдаан бүтэммин кэннэ дьонно кэлэн эмиэ дииллэр буолла. Эһиги холобура что это такое диэн ол дэйбиирбитин что за махалка олох погоданы олох оҥордугут дии дииллэр. Ол кэнниттэн холобура халлааммыт ырааһыран хаалбыт эбиттэн киһи холобура. Ону мин холобура интэриэһинэй баайа холобура киһинник дьаһаныыр, туох эрэ баар эбит диэҥҥэ холобура итэҕэйэҕин. Уонна дьэ ол онно кырдьык ол эмиэ онно гран-при буолан кэлбиппит. Наһаа үчүгэйдик саныыбын ону эмиэ. Сахалы буоларгынан олох киһи киэн туттар эбит оннук. Салгыттан те ситиһилэртэн сиэттэрэн диэбиккэ диэри биир боппуруос баар. Били Смоленскайга сырыттаххытына сүрдээх үчүгэй көрсүһүүлэр буолбуттар этэ дии. Манна биир дойдулаахтаргытын ааттатан анараатах преподавателлэр соһуйаннар бу Саха сириттэн, Майаттан кэлбиккитин истэн эһиэхэ улахан көмө буолбуттар этэ дии. Онно холобура бу Айыына кыргыттар барыннар эмиэ онно ыллаан тэҥҥэ бу Майа хорун иһинэн ыллаһаннар. Бу Айыына кыргыттар Майа хорун иһинэр састаабыгар эмиэ бааллар. Бу Майа народный хорун иһигэр састаабыгар. Майа народный хорун иһигэр састаапка бааллар. Смоленскай куоракка бара сылдьаннар биһиги ансамблга ыллыыр Васильева Елена Николаевна биһиэхэ ыллыы сылдьыбыта. Ол уонна балаана ким Аргунов Иван Иванович биллиилээх мелодиспыт иккиэн Смоленскай куоракка үөрэммиттэр эбит. Ол иһин кинилэри ахтан ханаан ааспыппыт. Ол тохомойуох иһин кинилэр биһиги кэккэбитигэр уже уһуохтар. Ону кинилэр Смоленскайга кинилэри үөрэппит преподавателлэрин көрсөммүт кини эмиэ биһиэхэ элбэх көмөлтөнү оҥорбута уонна наһаа үөрбүтэ. Ол гынан баран дьэ ол үөрэнээччилэртэн, конечно, хомойбута. Ол хомолто эмиэ биһиэхэ баар буолаа дии. Зоя Егоровна биһини үгүс сылларга бэлэмнээн ыллатан аҕалбыта. Кини биһини били дьарыктыыр кэмигэр Светлана Константиновна киирэн постоянно көмөлөһөөччү. Уонна биһини уже эрдэттэн билэн, биһини кытта алтыһан сырыттаҕа дибат. Да билин биһи салайааччы Светлана Константиновна. Светлана Константиновна туһунан этэр буоллахха эмиэ олох ырыаҕа олох ынырык бэриниилээх, ис-иһиттэн биһи ансаамбылбытыгар ыалдьар, кыайыыга баҕалаах, дьулуурдаах, биһини кытта тэҥҥэ үлэлэһэр, наһаа үчүгэй руководитель диэн сыаналыыбыт биһи Светлана Константиновнаны. Олох хайдан иһэр, ырыа хайдан иһэр, ол иһин былаана билигин ансаамбылбытыгар арааһынай музыкальнай инструменнары киллэрэн тутта сатыыбыт, хахалыыны основном улаханнык хахалы ырыаларга охтон эрэбит, ону ыллыы сатыыбыт, оннуттан иһин бір олох устун тэҥҥэ хааман иһэр буоллахпыт. Оннук дьарыгыбыт сайдан иһэр. Тус бэйэбэр ансаамбыл миигин сааһылыыр, оннуттан кэрэҕэ, сырдыкка угуйар буоллаа дии. Олох бүгүн репетиция буолар диэн астына-астынаабыт үлэлии үлэбэр кэлээччибин уонна күнүс хайаан даҕаны быыс булан ыарахан да үлэҕэ сырыттарбын хайаан да репетиция алдьаатыыбын. Ырыа диэн оттон киһи доҕоро олоххо сырдыыр сырдыкка кэрэҕэ сырдыыр буоллаа дии. Наһаа үчүгэй ыллыыр диэн наһаа үчүгэй, ырыанан сылдьан диэн наһаа үчүгэй. Сөп, Светлана Константиновна, ону маннык боппуруос, бу тоҕуһун биир сылтан улаата билигин тэриллибит ансамблбыт 30 сыла, бытта 30 сыла. Бу 30 сыл устатыгар оттон репертуар бөҕөтүн хаһыстаххыт дии, ансамблга сөптөөх, уна сүрүн ханнык репертуарга үлэлээн кэллигитий, үлэлиигитий, манна биллэн турар музыкаҕатын иин ханна оҥоттороҕутуй? Биһи репертуарбыт оттон биһинчэ буолла. Үксүн балаана бэйэбит мелодистарбыт ырыаларын ыллата сатыыбын. Ону таһынан биһи улуу классиктарбытыгар эмиэ холонон көрөбүт. Саха композитордарын ырыаларын эмиэ ыллыыбыт. Уонна үксүн балаана ол мелодистар ырыаларын обработкалаан холобура ансамблга оҥоробут. Мин бу музыкальнай школаҕа үлэлиирим быһыытынан Дмитрий Семенович Санниковы кытта бииргэ үлэлиибит. Инньэ гынан бэйэбит мелодистарбыт ырыаларын элбэхтик хасыһабын. Ол онтон сиэттэрин биһи ол медиктэрбит Роман Плотников ырыатын уонна ким Виталий Андросов ырыатын дьэ аан бастаан кинилэр ырыаларын аха Аркадий Алексеев ырыаларын Галина Шахурдина ырыатын Иван Аргуновпут киэнин Валерий Ноев ырыалары Уонна Ноев конкурсугар постоянно кыттаммыт гран-при буолбуппут. Уонна балаа вариаттар буолбуппут. Ону таһынан биһиги ол ырыалары обработкалаан биһиэхэ биэрэллэр. Холобура, миэхэ көмөлөһөллөр этим Анна Руслановна Васильева кини хаста ырыаҕа куоласка арааран оҥорбута. Владимир Кузьмин ырыатыгар биһиги видеоклип оҥорбуппут. Дьэ итинник саамай сөбүлүүр Уонна ырыабыт диэн Берестев, Николай Берестев композитор, саха композитора кини түптэ ырыатын сөбүлээн сайылык түптэтэ диэн. Ону сөбүлээн ыллыыбыт уонна Эшпай Криницах. ити ырыатын сөбүлээн ыллыыллар. Уонна балаана үксүн биһиги ыллыыбыт ити эппитим курдук Роман Плотников уонна Виталий Андросов ырыалар. Ымыйын киэһэтигэр сүрдээх да дьикти буолар, сарыл күҥҥэ күөдьүйэр, сарыл күөскэ умайар. Ким эрэ хаһан эрэ хомоппутун умнаҕын, олоххо үтүөрэ үтэ курдук саныырын. Хамсабат тунал салгын долгуйбат унара үчүгэйин ымыйын киэһэтэ сигэ бара. Доҕорум саҥарбакка, талбаран туран тыыбар, таптал буталбачаска, дьоннору көрдөн булар. Ымыйын киэһэтигэр сүрэх дьикти буолар, сарылсыйа күөдьүйэр, сарыл оргууй умуллар. Хамсабат тунал салгын долгуйбат унара үчүгэйин ымыйын киэһэтэ сигэ бара. Киэһэтэ сиргэ Бу эмчит идэлээх дьон оттон билигин тэрээн да турар балаһыанньанан олох соло булбаттара буолуо. Үлэ сүрдээх ыарахан, уустук буолуохтаах. Онно дьэ бу кыргыттар ансаамбылга хайдах маннык системалаахтык эһиги иһин биир үлэлииргит түмүгэ буолар. Ону хайда былааннаахтык түмсэн репетициялэнэҕитий, ханна түмсэҕитий? Бу былырыыҥҥаттан ити сүүрбэ сылтан ыла бу хантык ыарыыбыт туран мин кыргыттарым үксүлэрэ красный зонаҕа да киир үлэлээтилэр уонна балаана туох үксүн оттон ити зумнан ватсап нөҥүө биһиги мелодияларын ыытаммын оннук үөрэттибит. Онон былырыын былаана дистанционный конкурстарга кыттабыт видеонан уһуллан Онно ити бэһис төгүлүн ыытыллыбыт Туймаада ансамбль ыытар «Белые ночи Туймаады» диэҥҥэ былырыын дистанционно кыттаммыт гран-при хаһаайыттара буолбуттара. Онон төһө да ити ыарыы кэлбитин иһин биһи кыргыттарбыт кыта бииргэ үлэлии, тэҥҥэ үлэлэһэн, эрэпэтииссийэлэнэн оттон киэҥ эйгэҕэ эмиэ тахса сатыыбыт. Билигин оттон тугунан буолай дистанционнан буолан ити туохтарга интернетинэн оттон барытын көрөн олороллор буоллаа дии. Онон кыргыттар иһин биир ырыабытын бырахпаппыт. Быыс арыт буламмыт иннук үлэлиибит. Светлана Константиновнаттан репертуары основном кини биһиэхэ предлагайдыр этэр. Онуттан уонна сразу үөрэтэн киирэн барар буолахпыт дии. Түөрт куолаһынан основнойбут түөрт куолас. Ону үөрэтэргэ били бары кыргыттар наһаа ыарахан үлэлээхтэр, бары медиктэр буоллаа дии. Инньэ гынан ким эрэ дежурствота табыллыбат, ким эрэ хонон кэлэн кыайан кэлбэт. Инньэ гынан ол да буоллар бары түмсэ сатаан, күнүс эбиэт кэннигэр хайаан даҕаны оттон эбиэттээбэккэ даҕаны онтон музыкальнай школа оскуолаҕа кэлэн бэйэбит олох бэйэбит уйабыт курдук манна наһаа үчүгэй ауралаах бары астына-астына кэлэбит Оннуттан түгэнинэн туһанан Василий Егоровичка эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Бастакы халайааччыбыт Зоя Егоровна олох саҥата суох этэ. Наһаа үчүгэй үөрэтэр, били Ленинградка үөрэммит буолан наһаа музыкальнай баҕайы, наһаа грамотнай этэ. Онуттан Таах көрөн кэбиһэр маннык. Сыыһа ыллаатын, сразу көрөн кэбиһэр. Долгуйа алаҕын округленналлаан, куоласкыт сливание буолуохтаах, гармония, ансамбль оннук буолар диэн үөрэтэр этэ. А так буоллаҕына конкурска игин ханаабытын наһаа чыдыгылаан тахсыбыт буолаайын диэн үөрэбит аҕайса Зыгорымта ыйтабыт Зыгорымна ничего эрэ диир этэ. Ол аата иһин үчүгэй ыллаабыппыт диэн оттон өйдүүр этибит. Онтон Светлана Константиновна буоллаҕына маннык хайгыыр. Онтукай эмиэ наһаа наадалаах эбит киһиэхэ. Бу үһүс куоластар үчүгэйдик сливайсы буолаллар, бастакылар наһаа үчүгэй иһиллэллэр. Иһин диэн инник барытын хайҕаатаҕына киһи санаата көтөҕүллэн эмиэ отон ситиһиибит эмиэ улаатар буоллаҕа дии. Киһи санаата көтөҕүллэн ыллыыр өссө тупсар курдук буолар. Ансаамбылга сылдьарга киһи оттон хаамай главное диэн баҕата. Бэйэн баҕаран сылдьар буоллаххына төһө баара сылдьыаххын сөп. Онтон эстафета кэнниттэн ардыгар бурдук хорга иһин истибит кыргыттаргын ыҥыраҕын. Ону сылдьан иһэннэр хорохтор былаана «Ии, наһаа мустар эбиккит, кыайан мустубат, э, кэлбэт эбиппин» диэн хаалан хаалаллар. Ол иһин бу основной состав диэн кэнники уже биир семья курдук буолан хаалаҕын. Ол иһин буоллаҕына Светлана Константиновна бу маннык конкурс баар эбит, манна ыҥырдылар, хайыыбытый диэн ыйытта даҕаны бары сразу барабыт, давай диэн олох сүбэ, сүбэ хайааммыт барабыт, хайаан даҕаны кыттабыт. Бу кэнники ити онлайн буолбута интэриэһинэй баайта иһин үөрэнэн эрэбит, конечно. Дьиэбиттэн олорон дьарыктанабын, куһаҕан баҕайы, оһуой хоһуой иһэн бииккиирэҕин. Һээп, аны куоластарынан оччоҕуна мустуохха диэн буола сылдьыбыппыт, эмиэ интириэһинэй баҕайы. Онон кэнникиттэн уже бары прививкалаахпыт, игин вакциналаахпыт, онон смело мустабыт. Онтон Светлана Константиновна маннык боппуруостаахпын. 30 сыл иһин ансаамбыл атаҕар туран бэйэтин көрдөрдө, иһитиннэрдэ. Народнай аакка игин үлэни ыытыаххытын сөп да народнай коллектив аатын сүгэргэ үлэ былаан баар дуо диэммин ыйытыахпын баҕарабын. Аха, урут, ото урут уруккаттан ол ити народнай коллектив аатын сүгэргэ үлэлэс диэн этэллэр. Ону бала быйыл дьэ арааһа бириэмэтэ, отон туох баарар бириэмэтэ кэлэр буоллаа дии. Онон бириэмэтэ дьэ кэллэ быһыылаах диэммин, отон бу инники былааммытыгар биһи народнайы көмүскүүргэ уже бэлэммит. Концерт туруоруохтаахпыт. Бэйэбит ол быйыл былааны 30 сылбыт. Ону былааммытыгар Балаатия Туймаада ансаамбылы кытта биир концерт оҥоруохпутун баҕарбыппыт. Ити 2020 сылтан былааннанабыт. Былааннанабыт. Онон былаана ол туохпутун олоххо киллэрэргэ оттон үлэлэһэ сылдьабыт. Уонна өссө бэйэм инники былааным диэн ырыалары оҥорбуппут. Хас да ырыа баар ити Зоя Егоровнаттан хаҥалаан биһиэхэ музыкальнай школаҕа үлэлээбит ити Жирков Виктор Инкентьевич, Охлопков Николай Николаевич кинилэр куоласка араарын оҥорбут ырыалара бааллар. Олору түмэн уонна бу кэнники ырыаларбытын түмэн кинигэ таһаарыахпытын баҕарабыт. Былааммыт биэнэ киэҥ, инникигэ оттон эрэллээхпит, өссө даҕаны үлэлэһиэхпит диибин. Сөп сүрдээх үчүгэй, киэҥ, үчүгэй, кэскилдээх былааннаах эбиккит. Туманы Светлана Константиновна эйиэхэ бүгүн бу ыалдьыттаабыккар, айынан ансаамбылы сырдаппыккар махтанан тураммыт, инникитин ити кэскиллээх былааннаргыт олоххо киирдиннэр, оннуттан онно бары күүс-көмө буолан үлэлиэххэйин, ырыаны ымыы оҥостон ыллыы-туойа сылдьар эмчит идэлээх ырыаһыттарбытыгар өссө төгүл дириҥ махталбытын биллэрин тураммыт өссө инникитин ситиһиини ситиһии кынаттанан биир да дойдулаахтаргытын ааттата туруоххут диэн эрэллээхпит. Улахан махталы кытта. Махтал. Тулаҕар унаран сандара күлэр Көй салгын уоһунан күннэрдэ туймарта Күнүм уота күөх толбон дьиримэр Күлүмнүүр, күлүмнүүр айылҕа малыба Күнүм уота күөх толбон дьиримэр Күлүмнүүр, күлүмнүүр айылҕа малыба Тулайа дууһабын тумнара эймэттэр Тухханнык иэйиибин тургута этиттэр Күнүм уота күөх толбон дьиримэр Күлүмнүүр, күлүмнүүр айылҕа малыба Күнүм уота күөх толбон дьиримэр Күлүмнүүр, күлүмнүүр айылҕа малыба Эргитэн эр турар, эдэрбэр түһэрдэ.